Kalpasan di panangilonsad ti LGU lapas ng idolawan ni Mayor Nina Bernos, ti kauna na bis laon si ti probinsya kaniti rehiyon, si Marono Madita ti LGU Bukay, ng idolawan ni Mayor Jaja Bernos, babay ni di partnership day ti BIR Bangged, uno ti RDO 7. Inatendaran ng di taxpayers ken negosyante ti niswat ng aktibidad. Gagam ti bis laon sa mayasideg ti serbisyo, ken mapalagaan ti panagiproseso day ti transaksyon, iti ahensya. Dato'y apo ket tulong yo tapnohang kayo nga mapanagpilpilad jay BIR di Banggeden wano mapang kayo di bangkon nga mapanagbayad dagiti kasapulan yon ti especially dagiti business yo ken of course taxpayers tayo paymet masapol tayo paymet ti ag-comply dagiti requirements. May sa computer set nga dani di internet connection ti may pwesto di bis lounge ken mabali na ma-access ti website ti BIR para iti na dumaduma nga online transaction kasi di tax filing. Dagos meta na isuro kadakwada di proseso. May sa kaditi daan negosyo ti Bukay di Manong June. Bigbigyan na dakelabanag nga dan ti bis lounge iti lugar da. Napintas unay datoy naka-lounge na thank you kani ti BIR kani Mayor Andrea at datoy nga inpaida nga serbisyo ngamin datoy mapalaka ti panagi-submit dagitoy panagbayad dagitoy pada nga negosyante ti taxes dati BIR. Siyempre ado lagi rason nga minudadto managrigat ti mapanja Bangged awan ti oras kadakwa nataadda dito yen siguro dumakkel pa ti koleksyon ti BIR tumulnog mo dagiti pada nga negosyante nga agbayad. Idi agdama, awan nga minan ti BIR personnel kaditi munisipyo sipot pay di Mayo 30. Inbasigurado med ni Mayor Bernos si pa nagtultuloy ti serbisyo ang may paay. Siyempre we have to take care of it. And also, may soruan dagiti empleyado mi ditoy LGU nga no adda makasapol ti tulong dagiti business owners tayo or anyone who needs the computer. Ka dapat amuda no niya ti soruda. Tapno may soruda malaang in the succeeding administrations hoping they take care of it naman. Malaksidi di access si di BIR website. Mabalin pa iti pag-aplikaran nga di online appointments ken transaction iti dumay nga ahensya ti gobyerno kasi ti PSA, DFA ken LTO. Al-alukoyin met ti BIR di dumay nga LGU ang mga establisar met ti bukod da bis lounge at iti abra ti kaunaan ang irubot iti rehiyon. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.